Wel, yma'n rali Sir Gar, fel ych chi'n gweld tu ôl i ni, mae'n hynod y brysur yma, ac un sy'n mwynhau y diwrnod yma yw llywydd y sir, sef Gethin Thomas. Gethin, yn diwyd ddwrnod bendigedig yma ar faes y rali heddi. Mae diwrnod gwych, diwrnod lle ni'n gweld pen llanw holl weithgareddau'r mudiad yma yn Sir Gyfyrddin dros y flwyddyn diwetha. Y clybiau i gyd wrthi yn cystadlu, pawb yn y bwrlwm yn cystadlu, ond hefyd yn mwynhau yr ochr gymdeithasol ac yn cyd-lawenhau yng nghwmni i gilydd. Arbennig iawn iawn. A dyma yw uchafbwynt y calendr i'r aelodau mewn ffordd, ynddo fe? Yn sicr mae'n uchafbwynt y calendr, ond chi'n cofio bod y calendr hefyd yn fwrlwm drwy gydol y flwyddyn o gystadlaethau siarad cyhoeddus, i hanner awr adloniant, i chwaraeon, i ferniadu stoc. Ond mae cyfan nhw ben llanw ac mae rhyw ddathliad mawr lle ni gyd fan hyn yn cyd-lawenhau ac yn mwynhau yng nghwmni'n gilydd fan hyn ar faes y sioe. Ac i chi wedi newid y lleoliad yma leni, mae'n edrych fel se na ganodd wedi troi mas yna. Mae hwnny'n golondid mawr i chi fel mudiad mae'n siŵr yn dweud. Mae'n golondid mawr iawn i ni o weld y gefnogaeth yma sy'n digwydd yng Nghefn Gwlad, a'r ieuenctid Cefn Gwlad ar ei gorau, a'r pobl sy'n byw yng Nghefn Gwlad yn dod i gefnogi, a rhieni'n dod i gefnogi, ond trigolion Cefn Gwlad a'r dre hefyd yn dod yma i gefnogi ffermwyr ifanc ac yn mwynhau y cyfnod yma o ddathlu yng nghwmni gilydd. A siwt diwrnod i chi wedi cael yma heddi, mwynhau? Mwynhau yn fawr iawn, dwi wedi bod yn ceisio edrych ar ôl gwahoddedigion sydd wedi bod yma, ac mae fwy o ddyletswyddau i ddod nes ymlaen, ond na, mwynhau yn fawr iawn, ac yn adfer hefyd rhyw berthynas gyda rhai bobl dwi'n mynd i gweld o sbel fawr, a mae hwnna'n rhywbeth i'n disgwyl mlaen eto bob blwyddyn. A mae'n siŵr yn dod nôl ag atgofion chi o'r dyddiau pan oeddech chi'n arfer cystadlu? Wel, 20 mlynedd i heddi, o'n i'n cystadlu yn y rali y tro cynta. Wir, ie. 10 mlynedd ar 20 i heddi, o'n i'n gadeirydd sir ar y rali. Ac felly mae'n rhyfedd iawn yn llywydd leni. Felly mae wedi bod yn gyfle arbennig iawn i fwynhau y mudiad sydd wedi rhoi cymaint i fi, a lle ni'n gweld y sgiliau yma mae'r bobl ifanc yn ei datblygu a'i dysgu, wel cyfle gobeithio i dalu nôl rhywbeth i'r hyn ges i yn y mudiad dros 20 mlynedd yn ôl. Wel, Gethin, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs am mwynhewch gweddill y dydd nawr. Mae'r bobl yma amlwg yma i fwynhau, mwynhewch i thynnu cwmni nhw. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn.